Salom horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang dohok dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorak sota paradi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Asini rohama di hamu dohok dame siad debata amata, dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di partangiangata nalaos epistel di minggu papituhod dung Trinitatis di tanggal 14 Juli 2024. Ima nadienet sian buku panurirang Amos di bidupitu ayat sadaro di ayat onom. Hujahama dihita sonoma di dok hata ni Tuhata. Sonodo di pataridaho Tuhan Jahuba tuau idama jumadihon sihapo ribana dimulana martubur duhut ni panabian jala idama sagak due dung manabi rajai jadi dung sun siap digagat suasuanan ni tanui ni kuma ali Tuhan Jahuba sai marpamuati maroham tung behama panahan ni Jakob jongjong ay namek-mek doi bana. Jadi merpangulahima rohani Jahuba taringot tusih dang jadi saut ninna Jahuba. Songonodo di pataridaho Tuhan Jahuba tuau idama dipiu Tuhan Jahuba ma api laho manorui nunga pola disudahon lung buluni disudahon dohot partaliani. Jadi nikuma ali Tuhan Jahuba ua pasadi mah tung behama panahan ni si Jakob jongjong ay namek-mek do ibana. Jadi marpangulahi marohani Jahuba taringot tusi dohotipe dang jadi saut ninna Tuhan Jahuba imahatan itu hatta. Hamu kadongan saha porsiaon molo tapahobar turpukon tu topik ni mingguta nama dok marhiras ni roha makatahon hasitongan berani menyuarakan kebenaran tardok sahalak panurirang nabarani makatahon hasitongan do panurirang Amoson masai takasdui taida di buku panurirang nasia bidui. Jadi molo tabereng buku Amoson hola sia biddu dui. Mamu kasian biddu sada sahatu biddu siai sasitongna nunga dipatudu hotuhi tadisi songo dia hadirion manang pribadi ni panurirang Amos nasomabir madok na sebenarna. Jala nasomabir madok salah molo salah sitong molo sitong. Jala madok hasitongani pe ibana dada ala nama mereng halak na rupani ala napugus sasahalaki gabi gugu suara natusi alai molo atar namora manang parpangkat nasadaan soina marupani labok-labok ni hatana saya songon nama rupasa madok hata molo tusi dang songoni anggo si Amos dang adong jupang sikap si songoni di diri ni si Amos. Dusdo di ibana sudi. Namora manang napugus na met manang nabalga. Molo sitong di do ibana sitong, molo sala di do ibana sala. Hamu kadongan nian tardok maju do Israel hati hamanurirangi panurirang Amos disi ima di masa ni harajau ni Raja Jerobeam II di tahun 720 sahatu 740 adorakso Kristus. Lam mangerbang do harajau ni Israel do Juda hati hai. Jala tardok madu bangsoi guk hamajuon do hademahon nang diruhu sosial ekonomi nang politik. Alai nak pesongoni dak sudi masyarakat ibui menikmati manang maparsaulihon hamajuoni hira tardok kalangan elit do na menikmati manang na merasakan. Anggo masyarakat umum tetak do hapit jala elit. Odo na dikritik ni si Amos. Aka penguasa kapanggongomi tetap elit
Ala yang go masyarakat biasa tetap do hapit jala alit. Dang terpabereng-bereng si Amos na masaon. Dakso ng iba na mudum mabigi akka ketidakadilan ni. Adong dojol mate, tadok majurupa ni panggonggomi, nakpediida rudut songoni, jala takas do diida si malolong na ketidakadilan ni, masa di tonga-tonga ni bangsoy, alay no do mata na mudum. Nung nga marruar rupa ni masyarakat, demonstrasi Papua Sonholson ni Rohana, nung nga pola dibahin spandu na marisihon akatuntutan, dohot akapangiduan, tong dodang diengkos. Malah gabi di do pasobu madisi dung luja anon so sadiri dui ima di do rupani. Hamuak kadongan dak songoni ang go panurirang Amos dang nok matana mudum saliling adong ketidakadilani di tonga-tonga ni bangsoy. Alani dang mabiar ibana menyuarakan kebenaran doho ketidakadilani, termasuk dohot praktek-praktek parugamoon naung madabu tu parugamoon na marsipaula. Peribadahan yang palsu. Ngulu na berpura-pura, pura-pura baik, pura-pura alim, pura-pura burju, pura-pura mekel, HP, ibana mamaboto ati. Nunga masa huroha sa tiki songon nanido nai Kristen tomat, Minggu tobat, Senin sahatu hari Sabtu kumat. Mulu hari Minggu nai soina mabadiana, soina maalimna, usituaan maibana siapa dita. Alai begitu jumpa hari Senin, satu hari Sabtu, kuma masahitna. Oh tahejol mah. Merdumutusi di dok panurirang Amos mak luluhamu majahu bahasa mangulu hamu. Asa unang dirapok bagas ni si Joseph, songon api. Jala sudah dipangan, hape dangadong pangitopi di Betel, nanggo sahalak. Hamua kanapa hosing uhum gabi pogu, jala dilutak hati gora tutano, jahuba do si jadi bitang poriama, doho bitak si dongdong, jala ibana pa hosing lingguman ni hamatian gabi torang nyari, jala dipahulum ari gabi borngin, ibana do si ju akka aek ni laut, jala diuseko muse tu sisi ni tanoon. Jauh badu warna. Ibana do parohon hasia potu halak nagugu. Gabiro hasia potu hutan naguting. Di hasomorhon nasida do jolma pamudai di partukuan. Jala marbias-bias nasida mida halak sidok nasitong. Di baheni ala dilutak kamu halak napugus. Jala di jalo hamu mesi lehon-lehon manuruk sian ibana. Gabidang ingana muna bagas. Akan napinauli muna sian batu na nidakdak. Disuani hamu pia kaporlak anggur hasoloan hapedang inumom muna anggurna. Ay huboto do torok ni pangalaw siya muna dohot hinadea ni dosa muna. Hamu akan nama nosak halak partigor, akan nama jalo hasunan manuruk, jala di patuki halak napugus di partukoan. Di bahini lau sohom do halak nama roha ay tiki najahat doon. Lului hamu manadinggan unang tagunan najati asa mangulu hamu. Asa tongod Jehovah debata Zebaut do ngamuna songon nanidok munay. Hagigiho kamu manajati jala haholongi hamu manadinggan. Jala hajong joko kamu uhum di partukoan anggiat tung marpangulahi rohani Jehovah debata Zebaut. Mida pasi-pasi ni Joseph. Ima didok di bidu 5 ayat 6 1 ayat 15. Hamak kadongan tang mabiar panurirang Amos pasahaton uhum tu panggonggomi na sumaddalaton aturan nasitong. Dang mabiar ibana madok marjea mahamu celakalah kamu. Bui di tajaha adora sutrupukon di bidu ono mate. Dang mabiar ibana pasahato picak-picang ni Jehovah na posii na membenci manang naso makalomohon peribadahan na palsu nakningan. Aku membenci, aku menghinakan perayaanmu dan aku tidak senang kepada perkumpulan rayamu. Sungguh apabila kamu mempersembahkan kepadaku korban-korban bakaran dan korban-korban sajianmu, aku tidak suka.
dan korban keselamatanmu berupa ternak yang tambun, aku tidak mau pandang. Jauhkanlah daripada aku keramaian nyanyian-nyanyianmu. Lagu gambusmu tidak mau aku dengar. Tetapi biarlah keadilan bergulung-gulung seperti air dan kebenaran seperti sungai yang selalu mengalir. Dang mabiri bana pasahat to ni. Dak songo si Jona ate. Taboto do cerita ni. Nalari manang maporus ibana sian persurun ni Jehovah. Ditiki disuruh Jehovah si Jona pasahat to lubba-lubba tu Ninive ala niaka hajahatul dosa na niula ni luati tagonad do ibana maporus tu Sarsis didok rohana dang diboto de bata hapetede do sude di jolo ni Jehovah arong do songo niate hamak kadongan akasidok na sitong dang terlepasi sianak kaasup-asup manang odam-odam bahkan doh teror pembunuhan. Na perpudion adong dosa ada berita na sangat memprihatinkan kita sudi masada keluarga manang marga Pasaribu dora na dibakar hidup-hidup di Jabuna didok ala barani amaton mungkin wartawan ibana membongkar akka kejahatan di luati manang nadia merupani viral lui berita diaka minggu na salpu. Songoni do nang panurirang Amos di teror do ibana ala nabarani i ibana madok na sitong. Idaw tadi non dung trupuk taon ima di ayat 11 ayat 17. Alai nak pesongoni dang macohot ibana menyuarakan kebenaran. Torok do na sobarani madok na sitong. Mungkin salah satu alasanna songon na tarok digijangima mabiar di teror apalagi pola sape didok bunuon na ate. Isiolo ate asobu maisin sehingga gawe marsobu-sobu rupani nang pedi bereng dak sitong alirang barani bebana madok hasitong ani menyuarakan kebenaran ni alam mabir ibana rupani hamwa kadongan saha porsiaun di bagasan guar ni Tuhata Yesus Kristus nang pe jolma nabarani madok nasitong panurirang Amos jala sahira naso adong idau di ibana peri kemanusiaan ala ni habaranion nai sasitong na Amos memiliki pakilalaan na tajam sensitivitas hati yang tajam kepedulian yang luar biasa nang pesuguru hana mernida pangalahon ni bangsoi apakah itu masyarakat biasa nanga kapanggonggomi tetap do ibana peduli tu keadaan ni bangsoi. Nang penang muru debata tu bangsoi, boy do di paulak ibana rohani debata sian namurukian gabe marpangulahi. Ido na taida di bagasa trupukon. Anggo sa sitong na nga ikon uhumon ni debata na sida. Marhite alatan penglihatan manang magpangukapon nasahat tu ibanay. Didok disi di alatan na perjului si hapor dohot api na manutung. Alai merhite-hite asini rohani si Amos boido di paulak ibana rohani debatasian na murukian gabe merpangulahi. Jadi dakolan barani tu jol ma ibana tu debatape barani do ibana madok si do hononna jala pasahaton si pasahaton na jala sadanai na macai argata ida disi merhite turpukon ikon dohonot tama si partangiang na utusan do ibana si partangiang na utusan do panurirang Amos hamwa kadongan dak sudat tita madok na sitong alai bukan berarti molotadoki gabe so adong be perasa atta ay sipata olo do gabe so ngoni ala tadok nasitongi gabe didok tuita dangadok perasaan ni ninna omma na macai arga guru honot tasian panurirang Amos ikon gabe Amos masakini mahita nabarani madok nasitongi molo sitong sala molo sala ate alai huhut pribadi si partangiang. Jadi tohodo na nidok ni si Jakubusi na margugusi tutudo tangyang ni partigor molo di haburjuhon.
Jadi akasi partangiang molo sia rohana, molo sia tulus ni rohana doi bana mangido. Sai tangi hono ni debata doi. Namurukiat debata. Boido gabe labok mulak rohana. Marasini roha tutongan ni bangsue. Suak songonido nang tuhita. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam no kubigi hami. Pauratom may di bagasan rohanami, asa di perbihon hatami, parbue na denggan parbue na tonggi. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.